akses jalannya teman-teman ya, akan ke rumah kosong yang terbengkalai itu. Seperti ini aksesnya. Ini jalan setapaknya. Ini pohonnya serem juga nih. Oh iya, iya. Oke teman-teman, saya kembali lagi ke tempat ini ya, sendirian nih. Kalau kemarin Kang Guna sama Kang Padu di sini ya. Kita akan uji nyali saya sendirian di sini. Ini suasananya, tempatnya seperti ini ya. Rimbun sekali pohonan. Sangat-sangat lebat sekali pepohonan di sini, dan di sana itu ladang yang luas ya. Dan di sini juga di belakangnya nih teman-teman. Lumayan nih. Tadi ada pergerakan suara di sini nih. Serem juga sih di sini teman-teman. Oke, kita masuk ke rumahnya teman-teman. Kita lihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini langsung akses ke dalam rumahnya ya. Oke teman-teman, sekarang saya berada di rumah yang terbengkalai yang beberapa hari lalu Kang Padut sama Kang Guna uji nyali di sini. Nah sekarang saya akan nyoba sendirian di sini ya, tanpa ada Kang Padut dan Kang Guna. Ingin membuktikan benar tidak yang dirasakan waktu itu Kang Guna sama Kang Padut. Oke, saya akan tinggal di sini sekitar 10 atau 15 menit. Oke teman-teman, saya akan coba di sini. Oke teman-teman, sekarang saya posisi sendiriannya di rumah ini ya, tanpa Kang Padut, tanpa Kang Guna. Saya datang ke sini sendirian pada malam hari ini. Dan seperti biasa di malam-malam sekarang ini teman-teman, sekarang udah musim hujannya. Tadi sebelum kesini juga saya sudah hujan nih. Dan ini suasana di sini teman-teman sangat panas ya, saya rasakan panas karena emang rumahnya kecil juga pengap gitu. Dan di sini sangat baunya nggak enak di sebelah sini. Juga di sebelah sini ada beda gitu ya. Saya pakai gitu teman-teman karena melihat penglihatan saya atau gimana gitu. Ada yang kelewatan hitam di sini karena ini. Yang dewe ngasau itu tak usah macam-macam ya. Oke teman-teman, rumah ini posisinya berada di jauh dari perkampungan atau di pinggir sekali perkampungan, dan di sebelah sananya itu perkebunan, ladang juga ada, dan di belakang ini banyak pepohonan besar, di sampingnya juga ada gitu ya. Lumayan lah rumah ini terpencil ya. Kita akan nikmati pada malam hari ini. Keluarnya banyak sekali teman-teman.
kita masuk ke sini lewat belakang, lewat sini, lewat samping itu, lewat WC. Di sana kan ada yang bolong, jalan kita ke sana gitu. Suasananya sih pengap sekali, hawa di sini panas. Kita akan coba lihat WC gitu. Astagfirullahaladzim. Senter saya gedung. Terdengar banyak sekali lemparan situ. Astagfirullahaladzim. Anjing, siapa yang ganggu? Bingung oleh kanan. Cinya, tak ganggu ya. Ada suara tahu. Suara anjing itu suara apa ya? Atau suara punca yang lapar? Saya nggak tahu nih. Suara apa? Ada saja, ternyata suara kodok itu. Saya kira suara apa? Barusan saya lihat pas di jendela kaca di luar ada cahaya yang kecil sih, sebenarnya cahaya gitu terbang ke atas gitu. Entah kicak-kicak atau kunang-kunang, saya nggak tahu. Ada lagi cahaya itu. Cahayanya cuma saya kurang tahu cahaya apa. Berhubung cuaca di sini atau cuaca hawanya ini panas, saya coba minum dulu. Lumayan ya di sini teman-teman ya, hawanya panas. Ini rumah ini sebenarnya dulunya ya ada yang menempati warga sini juga katanya. Cuman tanahnya ini sama rumahnya ini sudah dijual ke perusahaan.
perusahaan atau ke PT ya. Jadi setelah dijual itu dia ditinggalkan begitu saja gitu. Dan oleh PT-nya juga yang membeli tanah ini, lahan ini sekitar beberapa hektar, belum dijadikan apa-apa. Seperti inilah kondisinya gitu. Dan di situ juga nanti ada satu lagi rumah katanya yang kosong terbengkalai, dan di situ juga tidak kalah seram teman-teman. Nanti kita akan coba sama Kang Buna ya, karena Kang Buna yang memberi informasi ada tempat seperti itu di sini ya. Lumayan nih, saya ngos-ngosan teman-teman di sini. Lagi panas. Nih di sini saya agak serem teman-teman. Di sini agak serem. Kata Kang Padut, Kang Buna kemarin, di sini ada anak kecil nih. Anak kecil dua dan perempuan. Tapi pada malam hari ini sepertinya malu-malu gitu ya. Tidak ada eksistensi yang mereka tunjukkan kepada saya pada malam ini. Suara apa? Saya lagi gitu. Gesek-gesek seperti itu. Suaranya dari arah WC di sini. Dan bukan tahu juga suara apa. Sudah, jangan mengganggu ya. Saya di sini tidak mengganggu kalian. Cuma sini saya ingin merasakan awalnya seperti apa di rumah ini gitu ya. Saya tidak mengganggu, cuma ingin membuktikan saja. Membuktikan bukan berarti menantang ya. Panas teman-teman di sini. Oke lah, udah 10 menit teman-temannya. Kita akhiri saja uji nyali saya sendirian di sini. Mudah-mudahan apa yang teman-teman lihat atau teman-teman dapat melihat sesuatu di sini, pergerakan di sini. Cuman saya di sini tidak merasakan ada sesuatu yang bergerakan. Cuma kalau suara-suara memang ada di sini. Dan hawa-hawa yang panas tiba-tiba dingin lagi, terus agak beda gitu di sini. Ada tercium juga bau-bau amis di sini nih. Oke teman-teman, segitu saja uji nyali saya sendirian di sini. Kita jumpa lagi di konten-konten berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.